Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda a wen-id-awiɣ yiwet n tmacahut, enfin, yiwet n tmacahut, yiwet n teqsiṭ i d-wwiɣ di internet akken nwulef, nettawi-d tiqsiḍin akka i ɣ-iɛeǧben, yesɛa lmeɛna diɣenni, yesseḍsayen, ça dépend kul ass d acu i t-id-nɣenni. Tikkelt-akini, a wen-id-awiɣ yiwet n teqsiṭ yeḥka-tt-id Mass Aḥmed Ayt Bacir, mebla ccek tessnem-t, d yiwen umeɣnas, d yiwen diɣen yesɛan tamusni. Yettaru-d di la page Facebook-ines, s yisem-is dɣa akkagi, Aḥmed Ayt Bacir, yettaru-d s tmaziɣt taqurant-nni lɛali. Tabaɛeɣ, ttwaliɣ tiqsiḍin i d-yettawi, gar-asent takini i d-yewwi di tṣebḥit akini n wass n lḥedd 21 mayu 2023. Bdiɣ ass ass-a, bdiɣ ass s teqsiṭ akini i yi-iɛeǧben, imi tt-id-ɣriɣ di internet, akka tettwalim, yekteb-d i usawen Le superstitieux taxieur de Michelet. Ihi, ma tebɣam ad awen-tt-id-awiɣ, d acu i d-teqqar, d acu i d-teqqar, yeḥka-d ɣef yiwen utaksiyur yettawin lɣaci, ttawi ttarra lɣaci di tama ar tayeḍ, ama dagi di tmurt n Leqbayel, ama anda nniḍen. D acu kan, aɣbel icudden ar uṭaksi-akini, c'est que ayen ara d-yerbeḥ frank neɣ asurdi ara s-d-ikecmen, ad t-ifek ar les mécaniciens. Les mécaniciens, dayman ttṣelliḥen-as takeṛṛust-is, ayen ara d-isekcem, ad t-ifek ar umikanisyan. Lweqt-nni, akken teẓram, les taxieurs am wikini, tteswira-yakini Iɛeẓẓugen, la station, les taxieurs, imir sebɣen-ten d izeggaɣen akkagi, umbeɛd qqlen d iwraɣen, akken teẓram, dakini diɣenni, akka tettwalim, d yiwet tteswira waqila wwin-tt-id di l'arrêt n Sṭif. Donc, d wikini les taxieurs n zik, ma tura, bien sûr, beddlen. Tura d les 4x4, cebḥen, llan wid ɣezzifen. Lmuhim, tura ur ɣellin ara en panne. Mi teswiɛt-nni, lketṛa n wid ixeddmen taksiyur, xeddmen bac ad ḥellin aɣrum-nsen diɣenni i ccedda, meɛna ssawḍen quand même, ɛacen, xedmen, ssawḍen lɣaci, rran-d lɣaci i tama ar tayeḍ. Donc, ataksiyur akini n Micli, akken t-id-yenna, ur qqareɣ ara isem-is, nekkini netta yessen-it, neɣ ḥkan-as-id taqsiṭ n zik-nni, ɛla kulli ḥal. Yenna-yak, asurdi ara s-d-ikecmen, ad iruḥ ar les mécaniciens, i les réparations. Yiwen wass, yeqqim i la station, yusa-d yiwen ɣur-s, d akelyan, yewweḍ ɣur-s, yenna-yas, i leɛnaya-k, uḥwaǧeɣ-k ad iyi-tessiwḍeḍ ar Blida, ma yella wamek. Taksiyur-nni yenna-yas, ulac aɣbel, ad k-ssiwḍeɣ, meɛna ad yeɣlay lḥal. Yenna-yas, ini-d acḥal. Yenna-yas, ad k-awiɣ s 500 alef. Ah, yenna-yas, wellah ar ɣlay, yenna-yas, bezzaf, 500 alef, ad iyi-d-teǧǧeḍ kra. Yenna-yas, ad k-id-ǧǧeɣ, acḥal ad k-id-ǧǧeɣ, ad k-awiɣ s 400 alef, ad k-ǧǧeɣ 100 alef. Yenna-yas, ad nettkel ɣef Ṛebbi, ad nruḥ. Yewwi-t deg ubrid, yedɛu kan, a Ṛebbi qil-aɣ, a Ṛebbi ssiweḍ-aɣ bxir wa ɛla xir, terreḍ-aɣ-id bxir wa ɛla xir, ncallah ur nɣelli ara en panne. Yeṭṭef aɛebbuḍ-is, yessaweḍ-it armi d Blida. Wwḍen armi d Blida, normal, yeḥmed Ṛebbi, yenna-yas, lḥemdullah, aql-aɣ nessaweḍ-d, et cetera, et cetera. Iruḥ le client-nni, iruḥ ad t-id-ixelleṣ. Yenna-yas, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, akken daxel n tkeṛṛust i llan. Yenna-yas, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, lexlaṣ mačči dakini. Rju neffeɣ ɣer berra, nruḥ ad nebɛed ciṭuḥ ar dihina. Yenna-yas, ad yi-d-txellṣeḍ dinna. Winna yenna-yas, yerbeḥ. Ffɣen, ruḥen ar tamayin. Iruḥ ad t-ixelleṣ, yenna-yas, meɛna ini-yi-d, acuɣer ur k-in-ttxelliṣeɣ ara daxel uṭaksi? Yenna-yas, ay ameddakel. Yenna-yas, tamcumt-ina, tkeṛṛust-inna uṭaksi. Ugadeɣ ad d-tsel acḥal ay yi-d-tefkiḍ, acḥal ay yi-d-tefkiḍ, imi ara yi-d-txellṣeḍ. Ad iyi-tentec. Ini-as, ayen ara d-ikecmen ad iyi-tečč. Ugadeɣ ad d-tsel la somme n 400000 akini, ad ruḥent les réparations diɣenni. Ad ruḥent. Tanemmirt-ik a Si Ḥmed. Mass Ḥmed, teqsiṭ-agi i d-tewwiḍ, les taxieurs, am akken tettwalim dagini. Voilà. Tanemmirt-ik. Donc, wwiɣ-awen-tt-id, bien sûr, ḥkiɣ-d akken ssneɣ, fehmeɣ-d akk lmeɛna, amek akk i tt-id-yeḥkan, netta yekteb-itt-id leketba lɛali, ruḥet ad tt-twalim di la page-ines, Ḥmed Ayt Bacir. Donc, ad tt-id-teɣrem dinna. Voilà d acu taqsiṭ n wass-agi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.